Udeb tanyoe teugantung soe ngon tanyoe. Maka neupeugah lé Imam Ghazali, antara laén si meurangkasoe seuring duek-duek ngon ureuëng kaya. Maka geulom lam até hubbud, cinta donya. Taduek ngon ureuëng kaya, gobnyan peugah haba, bah moto tok-tok, bah HP lagak tok-tok, bah bajée lagak tok-tok, peukara rumoh mewah, maka lama-kelamaan hubbud dunya timoh bak tanyoe. Tanyoe pun pengen beulagée ureuëng nyan. Tanyoe pengen beuna moto lagée ureuëng nyan. Tanyoe pengen beuna HP lagak lagée ureuëng nyan. Ini kalam Al-Ghazali. Nyang keudua, neupeugah lom lé Imam Ghazali, si meurangkasoe duek-duek ngon ureuëng gasien. Neulhom lé Allah Taala rasa syukur ateueh nikmat Allah. Alhamdulillah, ya Allah. Peudeh-peudeh lôn, gasien-gasien lôn, ya Allah. Mantong na nikmat neubri lé Droen, ya Allah. Mantong jeuet lôn pajoh bu, walaupun eungkôt meunoe-meunoe, tapi syedara lôn nyoe, umat Muhammad nyoe, ya Allah, leubeh peudeh bak lôn. Timoh rasa syukur ateueh nikmat Allah. Si meurangkasoe nyang seuring duek ngon sultan, seuring meu'en ngon pimpinan, geulhom lé Allah Taala rasa keusombongan. Mentang-mentang lôn krab ngon Kapolres, nyang Kapolsek hana yub. Dekat deungon bupati, iyup-iyup jajaran nyan hana hareuga, pakon dekat ngon ureuëng rayeuk, dekat deungon peunguasa, maka hadir sifat keusombongan. Si meurangkasoe seuring duek-duek ngon ulama, maka neupeuleubeh ilmu lé Allah Taala. Maka taduek ngon ureuëng além nyan hana peugah haba bangai. Teutap butir-butir bahasa yang dikeluarkan oleh orang-orang alim, bahasa yang bermanfaat. Sering kita duduk dengan orang saleh, leubeh dalam amalan. Ureuëng saleh nyoe ureuëng teuga ibadat. Maka udeb tanyoe tergantung siapa di samping kita.